Ырӑ кун пултӑр. Хисеплӗ юлташсем, кӗнеке вулама юратакансем. Паян пирӗн калаҫу Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ҫыннисен ҫулталӑкне халалланӑ калаҫу пулать. Пирӗн мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗнче Чӑваш Енре паллӑ ҫынсен йышӗнче чӑваш ҫыравҫисем те пуррине палӑртса хӑваратӑп. Вот Куславкка тӑрӑхӗ паллӑ ҫыравҫӑсемпе пуян. Вӗсен йышӗнче Петр Николаевич Осипов, Никифор Мранька тата Марфа Дмитриевна Трубина. Паянхи калаҫӑва эпӗ Марфа Дмитриевна Трубинан пултарулӑхӗн ҫул-йӗрӗ пирки ыйтӑва хускатас тетӗп. Паллах, Марфа Дмитриевна Трубина вӑл пирӗн чӑваш литературинче чи паллӑ, юратнӑ ача-пӑча писателӗ, проза тата драма ӑсти пулнипе палӑрса тӑрать. Унӑн ачалӑхӗ Куславкка районӗн Аслӑ Куснар ялӗнче иртнӗ. Паллах, ялӗ чи илемлӗ вырӑнта вырнаҫнӑ. Энӗш шывӗ аякрах мар, шавласа юхать. Унтан вара Атӑла юхса кӗни пирки вӑл тӗнчене илсе тухакан юханшыв. Марфа Дмитриевна Трубина 1888 ҫулхи авӑн уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче чухӑн хресчен ҫемйинче Аслӑ Куснар ялӗнче ҫуралнӑ. Марфасен кил-йышӗ питӗ ӗҫчен пулнӑ. Вӗсен ҫемйи пысӑк пулнӑ, виҫӗ ача тата ашшӗпе амӑшӗ. Ҫамрӑклах Марфа Дмитриевна Трубина вӗренӗве ӑнтӑлнӑ. Вӑл малтан тытса курнӑ пӗрремӗш кӗнеке вырӑс тухтӑрӗ парнеленӗ букварь. Ҫав кӗнекерен Марфа Дмитриевна Трубинан вӗренес ӗмӗчӗ ҫуралнӑ. Ашшӗ те ӑна ҫине тӑрса вӗрентме хушнӑ, анчах хӑй ачи саккӑр тултарса тӑххӑра пуссанах вилсе кайнӑ, хӗрачана тӑлӑха тӑратса хӑварнӑ. Йывӑр пурнӑҫпа, ҫитмен пурнӑҫпа пурӑннӑ пулин те Марс Владимирович Трубина вӗренӗве ӑнтӑлнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл малтан тӑван ялӗнчи шкулта, унтан Чӗмпӗр шкулӗнче учительсем хатӗрлекен шкулта вӑл вӗреннӗ. Паллах, ҫав Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче вӗреннӗ чухне илемлӗх енне туртӑнма вӗсене вӗрентекен Идобаев ҫине тӑнӑ. Ҫав паллӑ хӑйне евӗр вӗрентӳҫӗ вӗсене каникула кайсан халӑх юмахӗсене, юррисене, йӑли-йӗркисене пухма хуша-хуша янӑ. Каярах тапхӑрта вӗреннӗ чухне Марфа Дмитриевна Иван Яковлевича ырӑпа аса илет. Вӑл ҫапла калать. Пире, тет, Иван Яковлевич вӗрентетчӗ, тет. Пӗррехинче, тет, вӑл ҫапла каларӗ, тет, татах та ҫакӑн пек паха хайлавсем ҫырмалла. Мӗн шутлатӑн, Дмитриева? Эсӗ пӗчӗкҫӗ калавсене япӑх мар ҫыратӑн. Тӑрӑшсан ҫырма пултаратӑн. Ҫыр, вӗрен, ҫырма, тенӗ вӑл. Чӑнах та, Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче вӗреннӗ чухне Марфа Трубина тӗрлӗ пӗчӗк хайлавсем ҫырнӑ. Тата вӑл ҫак Чӗмпӗрте вӗреннӗ чухне Нарспи поэмӑн авторӗпе Константин Васильевич Ивановпа пӗр вӑхӑталла вӗреннӗ те ӑна та вӑл ырӑпа аса илет. Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнчен вӗренсе тухсан Марс Владимирович Трубина ӗмӗрӗпех шкулта вырӑс чӗлхипе литературине тата чӑваш чӗлхипе вӗрентнӗ. Ҫав шкулта ачасемпе ачасем вӗрентнӗ май Марфа Дмитрий Трубина пултарулӑх ӗҫне те хутшӑннӑ. Вӑл чӑваш литературине иртнӗ ӗмӗрӗмӗн ӗмӗрӗн 20 ҫулсенче кӗнӗ. Паллӑрах малтан хайлавӗсенчен, паллах, ачасем валли ҫырнӑ юмахсем, асӑнмалӑх савӑнмалӑх, пионерсем, шӗшкӗ, ача чухнехи хайлавсене асӑнмалла. Шкул программине вӗрентӗве Марфа Дмитриевна Трубина хайлавӗсене кӗртнӗ. Паллах, вӗсенчен чи уйрӑмлӑхсене палӑртса парас тесен ман ҫакна каламалла. Шӗшкӗ юмахне, вӑл литература юмахӗ шутланать. Ҫак шӗшкӗ литература юмахӗнче ачасене ҫут ҫанталӑка упрама, йывӑҫ курӑка тирпейлӗ пӑхма тата туслӑха та туслӑхлӑ пулма та вӗрентет. Вот калӑпӑр шӗшкӗ юмахра вӑл мӑйӑра килнӗ ачасем шӗшкӗ хӗрхенмесӗр ун тураттисене хуҫса ватса пӗтереҫҫӗ, сиен кӳреҫҫӗ. Ҫак шӗшкӗпе юнашар ӳсекен ӑвӑс вара хӗрхенсе калать. Калавӗнче те Марфа Дмитрий Трубина ача-пӑчана ҫывӑх сӑмахсемпе усӑ курса ҫырать. Ҫапларах пуҫласа ярать-ха вӑл. Кӗркунне шӗшкӗ темине мӑйӑр татакан ачасем пӗтӗмпех хуҫса ватса пӗтернӗ. Мӑнтарӑн шӗшки, тет. Епле чӑтнӑ-ши вӑл ҫав асапа? Пӑхсан ӑна халь хӗрхенес те килет. Чӑнах та, ҫак пысӑках мар литература юмахӗнче автор ҫамрӑк ӑрӑва ӑса вӗрентсе те калать. Паллах, ҫак калав вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Хамӑр та эпир ача чухне ҫак калава вӗренсе ӳснӗ, йывӑҫ-курӑка чӗрӗ ҫын пекех хисеплеме те вӗреннӗ. Паллах, шкул вӗрентӗвӗнче ҫак шӗшкӗ калавсӑр пуҫне уйрӑм пысӑк вырӑнта тӑрать ача чухнехи повесть. Вӑл автобиографиллӗ повесть. Ҫак повеҫе вӑл хӗр тӑххӑрмӗш ҫулсенче ҫырма пуҫланӑ, анчах чылай хушӑ каяран вӑхӑт иртсен тин 1954 ҫулта ҫырса пӗтерет. Ку повеҫе эпир шкул вӗрентӗвӗнче чылай хушӑ ачасене вӗрентрӗмӗр. Повесть мӗнпе пуҫланать-ха? Паллах, Марфа ялти хӗрача хӑйне ҫут тӗнчене килнине аса илӗвӗнчен илемлӗ пуҫласа ярать. Вот пӗр сыпӑкне илсессӗн ҫамрӑк пур мӗнле пуҫласа ярать. Хам ҫут ҫанталӑкра пурӑннине эпӗ ҫак самантран астума пуҫланӑ. Куҫа уҫрӑм та хӗвел ҫути куртӑм. Вӑл урам енчи чӳречерен ярӑмланса кӗрет, урайне кӑмака сакки пуҫне ҫап-ҫутӑ ӳкет. Эпӗ алӑк патӗнчи урлӑ сак ҫинче выртатӑп. Вучахри кӑвайт шатӑртатса ҫунни илтӗнет. Манӑн хӗвел кӗрекен чӳрече патне пырса ларас килчӗ. Хама витнӗ сӑхман аркине сиртӗм, вырчинчен тӑма пикентӗм, анчах хам хал ҫуккипе тӑраймарӑм. Вара ҫак хӑйне астума пуҫланинчен ӑшӑ кӑмӑлпа вӑл тӑван амӑшне мӗнле курнине ҫырса кӑтартать. Амӑшӗ ҫак чирлӗ Марфа патне пырсан пӳрт ӑш-чиккийӗ тет, ҫуталса илтнӗ пекех туйӑнчӗ тет. А чӑнах та аннерен ырӑ ҫын вӑл ҫук вӑл ҫут тӗнчере. Ана та вӑл Марфа Турбина питӗ ырӑпа лайӑх кӑмӑлпа ас илет. Паллах, ҫак хайлавра Марфа Турбина юлташӗсем пирки, пӗрле выляса ӳсекен тантӑшсем пирки те лайӑх ҫырса кӑтартнӑ. Марфӑпа кӳршӗре пурӑнакан Ану Казак Ваҫҫин хӗрӗ унӑн тусӗ иккен. Тата ҫак ачасем, паллах, тӗрлӗ вӑййа вылянӑ чухне тепӗр арҫын ача ятне те Ҫимук арҫын ача ятне те илет вӑл. Ҫак Ҫимук вӑл арҫын ача пулнӑскер харсӑр хӗрачасене кӳрентерет. Вӗсем хатӗрленӗ ҫимӗҫӗсене вата-вата ҫӗмӗрсе пӗтерет. Тата ҫак Марфа ҫак ача чухнех арҫын ачапа хӗрача хушшинче ҫавӑн пек темле уйрӑмлӑхсене асӑрханӑскер вӑл арҫын ача пулас килни ӗмӗт ҫуралать. Пӗррехинче Асамат вӑйлӑ ҫумӑр хыҫҫӑн Асамат кӗпер тухсан Марфа Шулли Иванӑн хуралҫӑн лашине утланать те Асамат кӗперӗ айӗнчен тухма лаша ҫине ларса вӗҫтерет. Анчах ку вӑл ҫав юмахри халапа ӗненнӗскер ун пурнӑҫа ланаймасть, инкек те тӳсет. Ҫав арман хуралҫи ӑна хытӑ кӳрентерет. Ҫак ача чухнехи повеҫре Марфа хӑйне астума пуҫланӑранпа ӗҫе хӑнӑхнине, шкулта вӗреннине, шкулта вӑл вырӑс хӗрӗпе туслашнине, кайран вара Чӗмпӗр шкулне вӗренме тухса кайнипе вӗҫленет. Апла пулсан ҫак ачалӑхран пуҫласа 15 ҫула ҫитичченхи пурнӑҫӗ тухса тӑрать. Ача чухнехи повеҫре иртнӗ ӗмӗрӗн 19-мӗш ӗмӗрӗн ҫулӗсенчи пурнӑҫа сӑнланӑ. Кунта эпир вӑл вӑхӑтри пурнӑҫри хӗрарӑмсен танмарлӑхне те, хӗрарӑмсен пӗлтерӗшне уҫса панине те куратпӑр. Паллӑ вӗт-ха, революциччен, 1917 ҫулччен хӗрарӑмсене ҫӗр те паман. Ҫав танпарлӑха та вӑл хӑйӗн ачалӑх куҫӗнчен пуҫласа каярах ҫитӗнерехпе те мӗнлерех астунине сӑнласа кӑтартать. Марфа Дмитриевна Трубина вӑл ача-пӑча литератури пулнӑ май шкул ачисен пурнӑҫне, вӗсен ӗҫне-хӗлне, пурнӑҫра патшалӑха мӗнлерех юрӑхлӑ ҫын пулса ӳсессине уҫӑмлӑ ҫырса кӑтартнӑ. Паллах, вӑл хӑй те виҫӗ ача ҫуратса пурнӑҫа кӑтартнӑ, вӗсене ҫул ҫине кӑтартнӑ пирки ача-пӑчан психологине, вӗсен ӗҫне-хӗлне аван пӗлнӗ. Патшалӑх та Марфа Дмитриевна Трубинан ӗҫне-хӗлне пысӑка хурса хакланӑ. Пысӑк наградӑсем илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Паллах, вӗсен йышӗнчен те Ленин орденне те асӑнмалла. Ҫавӑн пекех тава тивӗҫлӗ учитель ятне те илнӗ. Пирӗн чӑваш литературинче Марфа Дмитриевна Трубина пысӑк тарӑн йӗр хӑварнине эпир уҫӑмлах калатпӑр. Повеҫӗсем, калавӗсем, юмахӗсем вӗсем ӑса вӗрентекен, ҫынлӑха тытса пыма, унтан тата ӗҫе малти вырӑна хума вӗрентекен хайлавсем. Уйрӑмӑн кӗнекесене илсессӗн те ячӗсенченех вӗт-ха асӑнмалӑх савӑнмалӑх, пионерсем, Нина е тата ача чухнехи хӑйсемех пире мӗн ҫинчен ҫырнине уҫӑмлах кӑтартаҫҫӗ. Марфа Дмитриевна Трубина ҫырнӑ хайлавӗсенче Ҫав Куславкка тӑрӑхӗнчи вырӑн ячӗсем тӗп вырӑнта тӑраҫҫӗ. Хайлавӗсен чӑнлӑхне палӑртма автор. Тӑван ялӗ тӑрӑхӗнчи шыв-шур, ҫырма-ҫатра, улӑх-ҫаран тата ял ячӗсене те вӑл илет. Вот тӗслӗхрен калӑпӑр, ача чухнехи повеҫре автор тӑван ялӗнчи хӑй пурӑннӑ урам ятне те, ял ҫывӑхӗнче юхса выртакан Энӗш шывне те, унсӑр пуҫне Эресип, Сетнер ҫаранне тата Виртен кӳллипе Киремет ҫырми ячӗсене те кӑтартать. Ҫав вӑхӑтри пурнӑҫа вӑл тӑван тавралӑхри топонимика ячӗсемпе ҫыхӑнтарса повеҫӗн чӑнлӑхне те кӑтартать. Тата ҫак улӑхра, сыпӑкра ҫаран ҫинче утӑ ҫулакан темиҫе-темиҫе ялтан пухӑннӑ ял халӑхне кӑтартнӑ май вӑл ҫав хӑш ялтан килнисен ялне те кӑтартать. Вот пӗр вырӑнта пӗр ҫарана виҫӗ Куснар ялӗ ҫулнине кӑтартать. Пӗр ялӗнче Аслӑ Куснар, тепри Ҫӗнӗ Куснар, виҫҫӗмӗшӗ Куснарпуҫ. Ҫав утӑ ҫулма пухӑннӑ халӑхсен йышӗнче Паланкассинчен килнисем те пур иккен, Ҫатӑркран та. А вӗсем ҫав Аслӑ Куснар ялӗсемпе ҫывӑхрах. Каларӑмӑр, Марфа Дмитриевна учительте вӑл тӑван ялӗнче чылай ҫул ӗҫленӗ терӗмӗр. Вӑл шкулӗ паллах халь ҫук, ҫав шкул вырӑнне ҫӗнӗ шкул ӗҫлет. Ҫӗнӗ шкул ятне Марфа Трубинан ятне панӑ. Апла пулассан ку вӑл чыс та хисеп. Тӗрӗсех вӑл, килӗшетпӗр. Хӑй ҫемйипе, усрав хӗрӗпе кайран пурӑннӑ ҫурчӗ те халь те Аслӑ Куснар ялӗнчех пур, ларать вӑл. Вӑл хӑйне евӗрлӗ ҫурт-музей. Ҫав ҫурт-музей патӗнчен иртнӗ чухне те Марс Трубинана хисеплекенсем пуҫ тайса иртеҫҫех. Паллах, унӑн вилтӑприйӗ те тӑван ял масарӗнче упранать. Ҫыравҫа хисеплекенсем ҫимӗк кунӗсенче те е ытти кунсенче пырса тирпейлесе тӑратпӑр тесе шанатпӑр. Уйрӑмах ҫак калавӗсенче авторӑн ӗҫӗ-хӗлӗнче ҫамрӑк ачасен кун-ҫулне, ӑс-тӑнне пӗлнинче эпир унӑн пултарулӑхӗнче пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫырнисенче куратпӑр. Ҫав халав повеҫсене шкул ачисем кӑна мар, ҫамрӑксем те, аслӑ ҫулсенчи ҫынсем те юратсах вулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен унта тӗрлӗ вӑхӑтри пурнӑҫа сӑнланӑ май автор паянхи пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ самантсене те туйса илетпӗр. Ача-пӑчана воспитани панинче мӗнлерех пулмалла-ха? Мӗн еннерех ӑна ӑс памалла-ха? Марфа Дмитриевнан хайлавӗсенче тӗп вырӑнта ачана ӗҫе хӑнӑхтарса, ӗҫпе воспитани парса ӳстерессине хуни тӑрать. Паллах, вот эпир хамӑр та ялта ҫитӗннӗскерсем мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхнӑ, тӗрлӗ ӗҫ тума вӗреннӗ. Аслисенчен. вӗренсе пынӑ. Вот пирӗн каларӑш пур. Эй, теҫ, ку ачана куршанак ҫыпҫӑннӑ теҫ. Ҫав хӑйне евӗрлӗ сӑмах майлашӑвӗ ҫыхӑнӑвӗнче куршанак ҫыпҫӑннинче эпир ача мӗн пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхнине, ӗҫе вӗреннине куратпӑр. Ҫав ӗҫе хӑнӑхни вӑл ҫамрӑк ачана тӗрӗс-тӗкел пурӑнма, канӑва та тӗрӗс йӗркелеме хӑнӑхтарать. Ял ачин е ял ҫыннин вӗт-ха пушӑ вӑхӑт ҫукпа пӗрех. Ҫуркунне пуҫланать ун пахча ӗҫӗ. Ҫулла ҫитсен утӑ пахчи, кӗркунне вара ҫуркунне мӗн акса пуҫтарнине пухса пуҫтарса илмелле. Ҫав ӗҫ-пуҫа та Марфа Дмитриевна хӑйӗн хайлавӗсенче кӗртет. Вот тӗслӗхрен, асӑнмалӑх савӑнмалӑх хайлавне илер-ха. Ҫакӑнта вӗт Борис ҫамрӑк арҫын ача, Борис ятлӑскер, куккӑшӗ панулми сачӗ ӗрчетме пулӑшнипе хӑй те ҫав ҫул ҫине тӑрать. Паллах, панулми садне ӗрчетнӗ чухне те вӗт-ха улмуҫҫине мӗнлерех сыпмалла, ӑна мӗнлерех пӑхмалла, хӑҫан тирпейлемелле, ҫавна вӑл Борис куккӑшӗнчен вӗренет, кайран вӑл хӑй те сад ӗрчетекен пулса тӑрать. Апла пулсассӑн автор Марс Владимир Трубина ҫав хайлавсенче пурнӑҫӑн чи кирлӗ, паянхи куншӑн та кивелми ыйтӑвӗсене ҫутатнӑ. Эпир вара вӗрентекенсем шкул пурнӑҫӗпе хамӑр ӗҫе ҫыхӑнтарнӑскерсем ҫак ача-пӑча ҫыравҫин Марфа Трубинан ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарнӑ май ытларах калавӗ повеҫӗсенчи сӑнарсене эпир тишкеретпӗр. Калавсене тишкернӗ май ырӑ енӗсене хамӑр ӑша е ачасен ӑшне хывма тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пек пулмалла та вӑл, мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра ырӑлӑх, ӗҫченлӗх, ҫынна сума суни, хисеплени малти вырӑна тухать. Шкул вӗрентӗвӗнче вӗрентӗвӗнче те эпир вӗт-ха ӑс панисӗр пуҫне мала халь воспитани ҫав ҫынлӑх, тӑван ҫӗршыва юратассине мала хурса ӗҫлетпӗр. Паллах, ҫав воспитани пӗлтерӗшне мала хурса ӗҫлени вӑл ҫитӗнекен ӑрӑва тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшать. Ҫак повеҫсемпе калавсенчи геройсем те ачасемшӗн вӑл пархатарлӑ геройсем, ырӑ тӗслӗх паракансем. Пархатарлӑ геройсем, ырӑ тӗслӗх паракансем геройсем хушшинче кӑштах ҫултан пӑрӑннӑ, килӗ мар ӗҫ тӑвакан сӑнар геройсем те пур. Вӗсене те пирӗн курмалла, ачасем вӗрентмелле. Мӗншӗн тесен пурнӑҫра вӗт-ха эпир ырӑпа усала уйӑрма, лайӑххипе япӑххине пӗлме хӑнӑхтаратпӑр ачасене, вӗрентетпӗр. Паллах, ҫак ӗҫе паянхи кун та пирӗн чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекен ӗҫтешсем туса пыраҫҫӗ. Тепӗр пулӑма палӑртса хӑвармаллах. Марфа Демидова Трубинан кӗнекисем, повеҫӗсемпе калавӗсем вӗсем килте вулав кӗнекине кӗнӗ. Апла пулсассӑн ҫемье вулавӗнче килте ашшӗ-амӑшӗн Марфа Дмитриевна Трубинан кӗнекисене ачасене вулама сӗнмеллех. Ну, хамӑр та ӗнтӗ эпир вӗрентекенсех вӑл ӗҫе ашшӗ-амӑшӗн пухӑвӗсенче калатпӑрах. Мӗншӗн тесессӗн паянхи пурнӑҫра ачасене вулама хӑнӑхтармалла. вулама вӗрентмеллех. Ача хайлава вуласа ӑна хӑйӗн ӑшӗ витӗр кӑларса мӗн кирлине илсе юлатех. Ҫав литература вулавӗ вӑл паянхи куна кивелмен. Ӑна вуласа май ача вӑл мӗн кирлине тупатех. Ҫав кирлине тупнӑ май хӑйне килӗшекен вырӑнсене, сӑмах ҫаврӑнӑшӗсене, ытарлӑ каланисене уйрӑм тетрадьсен ҫырса хума вӗрентсен тата аван. Мӗншӗн ҫапла калатпӑр? Мӗншӗн тесен, вот калӑпӑр ваттисен сӑмахӗ вӑл ӑса вӗрентет, ырӑпа усала уйӑрма пулӑшать. А ун пек тӗслӗхсем Марфа Турбинан хайлавӗсенче йышлӑ тӗл пулаҫҫӗ. Вӑл хайлавӑн текстне илемлетме ваттисен каларӑшӗсене те, ваттисен сӑмахӗсене те, ҫунатлӑ сӑмахсене вырӑн-вырӑнӑн кӗртет вӑл. Тата паҫӑр асӑнтӑмӑр-ха эпир, вырӑн ячӗсемпе усӑ курать терӗмӗр. Паянхи кун эпир ял, хамӑр ял таврашӗнчи вырӑн ячӗсене питӗ пӗлместпӗр. Мӗншӗн-ха? Мӗншӗн тесен халь ҫамрӑксем ӗнтӗ ҫав вырӑн ячӗсене пӗлменнинче ҫав вырӑна кайса ҫӳременни те, вӗсен вырӑнӗсемпе паллашманни те тӳр килет. А вот ӗлӗкрех ҫав вырӑнсенче е улӑх-ҫаран мӗнсенче е утӑ ҫулнӑ, е унта ана е уйра ҫав вырӑнта вӗсен ҫӗр лаптӑкӗ пулнӑ. Ун чухне вара каласа кунта ҫав вырӑна кайса утӑ ҫулмалла, ҫав лаптӑкра ҫӗр ӗҫ тумалла тенӗ. Ҫав вырӑн ячӗсем вӗсем пирӗн халӑх пуплевӗнче пулнӑ. Халь вара ҫамрӑксен, шкул ачисен хӑйсен тӑрӑхри ҫырма-ҫатра, шыв-шур, вӑрман-ката ячӗсене пуҫтармалла. Ҫав ятсен пӗлтерӗшӗсене ялта пурӑнакан ватӑ ҫынсенчен ҫырса илмелле, халапӗсене ҫырса илмелле, пуҫтармалла. Хальлӗхе вӗсен ячӗсене ҫав вырӑн ячӗсем мӗншӗн чамек панисен пӗлекен ҫынсем ялсене пурах. Ҫавна мӗншӗн палӑртса калатпӑр-ха? Мӗншӗн тесен вӑхӑт иртнӗҫемӗн вӗсем манӑҫа тухса пыраҫҫӗ. А вӗсем пирӗн ял пурнӑҫӗн историйӗпе, халӑх историйӗпе тата чӑваш чӗлхин ячӗн пӗлтерӗшне те, сумне те уҫса параҫҫӗ. Вот каларӑмӑр, Марс Владимир Трубина Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче вӗреннӗ чухнех учитель, вӗрентекен хушнипе, кайран Иван Яковлев сӗннипе каникула килсессӗн, ытларах вӗсем хӗллехи каникула килнӗ, хӗллехи каникулта тата ҫуллахи каникулсенче вырӑн ячӗсене, халӑх сӑмахлӑхне, йӑли-йӗркисене, юрри-ташшине ҫыра-ҫыра илсе пуҫтарнӑ. Пуҫтарнӑ май хайсем те ҫав ҫырас ҫул ҫине тӑнӑ. Тӗрӗс ҫулпа пынӑ вӗсем. Тепӗр уйрӑмлӑх, паллах, вӑл паян пирӗн литература вӑл Марфа Трубинан пултарулӑхне никӗсе хурса малалла ҫыракансем те пур. Хальхи вӑхӑтра эпир, паллах, пултаруллӑ ҫыравҫӑсен ӗҫӗ-хӗлӗпе Тӑван Атӑл журналта енчене пичетленсе пыраҫ пулсассӑн унта паллашатпӑр. Е тата халь ҫӗнӗ ярӑмпа тухса пыракан Чӑваш кӗнеке издательстви пичетлекен кӗнекесенче те куратпӑр. Марфа Дмитрубинан ӗҫне-хӗлне вуласассӑн хамӑр валли эпир нумай кирлӗ пулӑмсене, ӑнлавсене тупатпӑр. Вот эпир хамӑр та Ҫак ҫула ҫитнӗ пулин те тепӗр хут хайлавсене вуланӑ хыҫҫӑн хамӑр сенкер ачалӑха аса илетпӗр. Ачалӑхри ырӑ самантсене хамӑр ума кӑларса ӑшшӑн кулса та илетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн Марфа Трубинан хайлавӗсенче ҫав ача-пӑчан тӗнчине, вӑхӑтне вӑл тӗлӗнмелле лайӑх ҫырса кӑтартать, кӑтартнӑ та. Унтан вара тепӗр пулӑма палӑртса хӑваратпӑр. Ӗҫе мала хунине. Вӗт-ха пилӗк-ултӑ ҫула ҫитнӗ ача-пӑча, вот хӗрачасем вӗсем тӗрӗ ӗҫне хӑнӑхнӑ, а ӗлӗк арҫын ачасем вара ҫӑпата тӑвассине, унтан вара суха ӗҫне хӑнӑхнине, кайрах вара уй-хир ӗҫӗнче хӑйсене мӑннисемпе танах пӗрле ӗҫленине кӑтартма пултарнӑ. Вӑхӑчӗ ҫавӑн пек йывӑр пулнӑ. Мӗншӗн тесен Маршал Трубинан пултарулӑхӗ вӗт-ха вӑл иртнӗ ӗмӗрӗн ҫирӗммӗш ҫулсенче пуҫланать те 1950 ҫулсенче палӑрса тӑрать. Вӗт-ха пӑхӑр, коллективизаци, колхозсем тунӑ тапхӑр. Вӗсем ҫинчен те вӑл туллин ҫырса кӑтартать. Кайран Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи 1941 ҫулсенче вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче шкулта ӗҫленӗ пулин те ҫав ҫӗнтерӗве ҫывхартма учительсем, вӗрентекенсем шкул ачисемпе мӗнле вӑй хуни ҫинчен те ҫырса кӑтартнӑ Марфа Турбина. Вара вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсем йывӑр вӑхӑт пулнӑ пулин те халӑхпа пӗрле пурнӑҫа лайӑхлатма, пурнӑҫ улшӑнса, ҫӗнелсе пынине ҫырса кӑтартнӑ. Паллах, ҫав вӑхӑтри хайлавсене вуласан эпир литература вӑл тӑван ҫӗршывӑн историйӗпе тачӑ ҫыхӑнса пӗрле аталанса пынине куратпӑр. Ҫӗршывра мӗнле мӗн пулса иртнине автор та вӑл хӑй чунӗ витӗр кӑларса вулакан умне хурать. Историн тӗрлӗ пулӑмӗсене вӑл литература геройӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе сюжетпа ҫыхӑнтарса аталантарса пырать. Ҫав хайлавсене вуланӑ май эпир, эпир пурнӑҫ таппине, халӑхӑн савӑнӑҫӗпе хурлӑхне те Унсӑр пуҫне вӗсем ҫӗнӗ пурнӑҫа кӗтнине те куратпӑр. Чӑнах та, питӗ пултаруллӑ. Паянхи пурнӑҫа та тивӗҫтерекен хайлавсем ҫырнишӗн эпир Марфа Дмитриевна Трубинӑна пуҫ таятпӑр. Унӑн пархатарлӑ ӗҫӗ-хӗлӗ Халӑхшӑн, чӑваш халӑхшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Шкул вӗрентӗвӗнче те унӑн хайлавӗсем хисепрех. Вот уйрӑммӑнах ас илсессӗн ҫав литература юмахӗсенчен шӗшкӗ калавне палӑртса хӑвартӑмӑр. Тепӗр Паллӑ хайлавсенчен унӑн Хӑнаран калавӗ. Ку вӑл ӗҫкӗ-ҫикӗпе, эрех-сӑрапа айкашакансене питлерех ҫырнӑ калав вӑл. Ҫав эрех-сӑрапа, ӗҫкӗ-ҫикӗпе айкашни ҫынна, халӑха, ҫемьене мӗн патне илсе ҫитернине вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ. ӑнлантармалла ҫырнӑ. Ӗҫкӗ вӑл нихҫан та ҫынна ырӑ тумасть. Вӑл инкеке, вӑл ҫын пурнӑҫне аркатакан пулӑм вӑл. Хӑнаран калавӗнче те уйрӑмах ҫав Санькка ятлӑ пӗчӗк арҫын ача хӑнана кайсассӑн ӗҫкӗ пуҫличчен мӗн тери вӑл шӳтлесе савӑнтарса халӑхне ӗҫке пухӑннӑ халӑха савӑнтарать. А кайран ӳсӗрӗлсе кайнӑ ашшӗ-амӑшӗ ӗҫкерен таврӑннӑ чухне ҫак Санькка ӳксе юлсассӑн вӑл сивӗ ҫанталӑкра мӗнле ӑнтӑлса чупни, мӗнле вӑл ҫавӑнта ҫут ҫанталӑкра вӑл шӑннине, асапланнине кӑтартни питӗ хурлӑхлӑ, питӗ, мӗнле калас, куҫҫульпе вуламалли вырӑн. А кайран вара киле ҫитнӗ ашшӗ-амӑшӗ ача ӳксе юлни курсан вӗсен чун хурланӑвӗ калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ, калама ҫук хуйхӑ пулни тин туйса илеҫҫӗ вӗсем. Апла пулсан ӗҫкӗ вӑл хӑрушӑ пулӑм, ӗҫкӗҫӗ вӑл паллах халӑх йышӗнче хӑйне тытма пӗлменни те ҫав воспитанинчен пысӑк пӗлтерӗшлӗ вӑл. Ну, хурлӑхлӑ самантран эпир самант ҫинех куҫар-ха. Марфа Дмитрий Трубина вӑл ҫамрӑк ӑрӑва вӑл телейлӗ, савӑнӑҫлӑ вӑхӑтпа пурӑнса ирттерме сӗнет вӑл. Чӑнах та, пурнӑҫӑн чи кирли те мӗн-ха вӑл? Телейлӗ пуласси, патшалӑха кирлӗ ӗҫсемпе савӑнтарасси тата ача-пӑчана та ырӑ сывӑ ҫитӗнтерсе ҫӗршыва юрӑхлӑ тӑвасси. Вот мӗнле калаҫҫӗ-ха, ҫемье телейӗ вӑл теҫ, кил-йышра теҫ, ҫемье телейлӗ телейӗ вӑл теҫ, ӗҫре теҫ, ача-пӑчара теҫ. Ҫав телейсене те эпир хайлавсенче курса хамӑр валли те килӗ мӗнсене пулӑмсене тупатпӑрах. Паянхи куна илсессӗн Марфа Дмитриевна Трубинан пултарулӑхӗ вышкайсӑр пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Унӑн хайлавӗсем кивелмен. Пурнӑҫра пурин валли те вӑл юрӑхлӑ тесех калатӑп. Ача-пӑча валли те, шкул ӳсӗмӗнчи аслӑ классенче вӗренекенсен валли те, студентсене те тата яш-кӗрӗмпе.